Saya tidak mau buang masa pasal kelisa. Saya akan atur kenari merah, okey, yang bekas orang bikin, tidak sampai berapa bulan dia sudah hancur habis keransap, okey. Sekarang ini saya ada budget, dia ada budget sudah, okey. Dia ada budget, dia bagi saya sikit, jadi saya akan atur sikit sebab kita kena tengok budget orang juga kalau mau bikin kereta orang ni. Okey. Jadi, so saya atur awal, piston sudah saya order sebab piston dia ni, ini kenari merah ni, piston dia pun, blok pun makan sebab itu piston ring terbalik. Itulah blok dia makan. Dia baru overhaul tu semua. So sekarang ni saya proses buka tu klip bulb lah semua. Okey, saya ini sudah tunggu kena ambil saya tu head. Jadi sekarang saya proses buat ini dulu. Okey, tompinai. Nanti kita tengoklah, tengok macam mana kita punya proses. Okey. Jadi ini bar ni, dia bekas bikin, jadi kita tidak boleh gosok terlampau dalam. Kalau dalam pun kita kena buat setting payung bulb lah. Okey, so satu langkah selangkah ni. So saya buat beginilah, okey, saya buat begini supaya senang, klip-klip semua ada di sini. Okey. Okey, ini kereta tiada tombol start. Tidak tahu mungkin kenapa dia tidak mau anu. Ini saya kena potong head sikit-sikit tu, sebab banyak luka. Banyak luka. Mau kasi rata. Banyak luka ni, tengok ni. Luka, luka, luka. Dia sudah pernah potong kan ya. Macam sudah. Habis sudah ni. Kita pi tengok yang tu satu. Ini. Ini ada garisan lagi kan? Ini boleh potong lagi. Patutlah dia buka tombol start dia. Sepatutnya tidak boleh buka tombol start ni. Nah, ni habis sudah. Ini tidak boleh potong sudah. Saya tidak akan kasi anu. Saya kasi pakai kertas plastik. Di sini tiada garisan sudah kalau mau tengok. Nampak kan tadi sana ada garisan kan? Okey, kita ulang ni satu kali. Ini water pump air. Kita tengok sini. Patut dia tidak pasang tombol start. Nampak ni. Ini. Enjin yang sama ni, EJ. Dia tidak pasang tombol start sebab ini kereta sudah habis potong head. Ini mana-mana kita mau buka enjin orang, kita kena tengok ni. Jangan pandai-pandai pigi pasang tombol start. Boleh juga kalau dia pasang sistem. Maksudnya sistem kipas tambahan. Kalau dia pasang kipas tambahan, bukan untuk aircon, untuk kasi sejuk ni, pasang tombol start boleh. Ini nda boleh sudah ni. Habis sudah. Head sudah potong habis punya ni. Okey, so sekarang saya punya tugas, saya mau siram dia ubat-ubat, lepas tu saya mau kasi bersih ni semua. Okey, kasi bersih. Nanti kita next video lagi. Saya mau buka tu wasir semua. Okey, nampak ni, wasir-wasir ada di dalam ni. Jangan lupa, dia ada satu wasir ni di dalam ni. Okey, ini kita kena buka sekarang. Alright, tompinai, nanti kita next video lagi.